Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre, si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Mari dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat 1, ibabai organis ras song leader. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Kuan-kuanen 20 ayat 7. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu nggendeken Kitab Ende-enden 249 ayat 1, siendeken ras pemusik ras song leader. Kinata kerna kinilengasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah atena, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah atena i tengah-tengah geluhta? Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna babai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempas subu i bas pengerana ras perbahan. Pengerana si arusna kegegeh pusuh, megati erban kalak melako. Perbahanen si arusna jadi usihen, megati jadi bantuan Tuhan. Selaku imam, megati kami la ngasup ngarai jabu kami guna erban. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole ngejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta 211, siendeken kari ayat 1 ras 2, ibabai pemusik ras song leader. Padan Dibata si mpegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata sinursurndu." Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden 423 ayat 1 saja, siendeken kari ibabai song leader ras pemusikta. Mari dage si oge ras si buka Alkitabta untuk ngoge kita Kata Dibata sebagin si pemena, enda si buat i bas 1 Korinti 1 Korinti 4 ayat 14 seh 16, ibacaken kami secara tunggal. Bagenda nina kata Tuhan, rasul-rasul Kristus. Si enda kusuratken man bandu labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sabap kam anak-anakku si kukelengi. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu, selaku kam kalak Kristen bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen aku me bapandu, sabap aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, malem dingen meriah ukur kami, Tuhan, pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, gejap kami, maka amin gia bas paksa enda, secara virtual kami ersembah man baNdu, tapi e kerina idah kami tanda keleng ateNdu. La enda jadi penghambat kami guna ngaloken akan pertendin i dur Kam nari. E maka Tuhan, ertoto kami bas paksa enda, i bas kami enggo penangkih puji-pujin kami. Ntisi enda ibuka kami pusuh peraten kami, segelah KesahNdu si Badia si ngerajai kami. Kerina perpulungenNdu si i rumah, i ja pe ia ringan, tek kami, Tuhan, la terbatas kuasaNdu. Arah kata si kentisik nari isehken man kerina perpulungen, enda tek kami tuhu-tuhu banci erbuah i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu kata si kentisik nari isehken kami, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta bas Minggu Mamre enda ibuat i bas Padan si Nekah, Kitap 1 Raja-raja 2, ayat 1 seh 4. 1 Raja-raja 2, ayat 1 seh 4, kuogeken man banta kerina bagenda nina Kata Dibata. Enda tuturin perintah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudi nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah, janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku ja pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata asa ukur ras gegehna lit terjang jenda. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta bas minggu enda, tentu enda la terlepas ras Minggu Mamre, ikataken i jenda, pedah sekalak bapa. Pedah sekalak bapa, janah ope denga mungkin enda si pebagesi, pemena lebe iucapken kami selamat hari jadi man banta kerina Mamre. Tek kami bas tanggal 26 enda seh umurndu 26 pe. Tanggal 26, umurndu 26, semakin dewasa pengarapenta, semakin bijaksana, berhikmat, semakin ermediate, erpemere, si penting kal semakin sehat kita kerina. Bage pe man banta mungkin kerina, Saitun, Permata, KKR, Moria, enda kerina pe ras-ras kita ngucapkensa gelah bapa tengah jabu semakin iberkati Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, erlajar kita arah kai si ikataken Paulus, cukup menarik ndai idah kami, kekelengen ni Tuhan, bages kal arah ogen ndai si idah. Kepeken waktu ngerana Paulus man jemaat Korinti, lit semacam teguren keras si tuhuna man penginjil-penginjil perberita meriah tupung si e. Kai bentuk tegurenna? Reh nina man jemaat Korinti, bicara lit pe, kurang lebih bahasana ibahan kami bagenda, bicara lit pe pernah 10.000 guru terlibat bas kegeluhenndu, kekelengen ni Tuhan, reh nina, tapi la kerina bagi bapa. Artina tupung si e kepe begitu banyak orang mengambil bagian dalam pengajaran-pengajaran gereja, tapi tidak banyak yang mengambil peran bagi selaku bapa. E maka, adi sinen enda ndai kerina, Paulus situhuna sedang mengkritik. Tapi adi sikaitken kari ku temata sendah rikut ras Minggu Mamre, tentu perlu kari siidah engkai maka tegas kal icidahken Paulus perbedaan istilah guru ras perbedaan istilah bapa. Adi nin kami nderbih kepeken kata si ipake untuk guru, bahasa aslina paedagogus. Adi terjemahan bahasa Inggris nin kami instruktur, atau dengan bahasa lain pengajar teori. Nterem kepe si isindir Paulus tupung si e iperingetina, banyak orang yang terlibat dalam kegiatan kerohanian, tapi perannya tidak lebih dari sekedar pengajar teori. Tapi tegaskenna, aku reh man bandu la dari perspektif si e, aku reh man bandu bagi sekalak bapa, nina. Tentu enda jadi pertanyaan man banta, bapa enda kai nge enda si maksudken Paulus? Bas padan si ndekah penggelaren man Tuhan nandangi Tuhan lit telu si paling umum kal, lit theos, kurios, janah sada nari pateras. Pateras enda bapa. Paulus meminjam istilah si juga dipake untuk menyebut nama Tuhan, kepeken adi ikataken sekalak bapa, sekalak si betul-betul mencurahkan kasih sayang kekelengenna, tapi lebih tegas kal adi sibaca bahan ogenta ndai enda ikataken, "Maka sendah kusehken me padanku si enggo nai kubahan," ikataken ndai Paulus ndai i jenda, reh nina, "Usihlah aku." Jadi bapa dekat dengan keteladanan situhuna. "Usihlah aku," bukan "dengarkan aku." La terjeng dengarkan, tapi "usihlah aku." Jadi si membedakan guru ras seorang bapa ternyata adalah di keteladanan, kekelengen Tuhan. Enda si banci sipetik ndai situhuna bas ogenta. E maka arah jenda saja sidat situhuna perunungen. Nterem genduari adi sidah, baik pandita, pertua diaken, serayan, guru KKR, dosen, siapapun itu, adi nggit kita sentisik kal berefleksi, berapa banyakkah kita betul-betul mengambil peran bapa? Adakah kita betul-betul mengambil peran bapa atau juga bagi si kataken Paulus ndai, kita hanya pengajar-pengajar teori si tidak lebih dari hanya melakukan tanggung jawab secara umum saja. Tapi bas paksa enda, kuakap refleksina man banta si penting, terlebih bas Minggu Mamre enda, panggilan seorang Mamre itu ternyata bukan sekedar ngajar secara teori. Me bage adi sidapeti kal bas praktis geluhta, megati kak si umum kal si bage reh nina, "Bapa, ula kam gutul, anakku." Kepeken gutul denga kang bapa ngasa anak. "Ula kam ngisap, nakku," nina. Sambil ngisap ia nariksa. Atau ula kam kusuruhsa main HP nakku nina si nande sanga ia nonton HP kang. Artina enda contoh-contoh si memang sehari-hari sitemui, si situhuna tidak mencontohkan keteladanan. Nah, adi masuk kita ku bahan khotbah, kekelengen Tuhan, situhuna adi sipelajari ka Daud, uga carana ngajarken anak, ntah lanai bo siakap relevan naring genduari adi secara medoni, tapi adi kuat keimanenta, justru kai si ajarken Daud enda si pasna. Engkai maka kurang relevan akap manusia si genduari pengajaren Daud? Coba sinden hari-harita. Kai ngkapndu si jadi kegelisahan utama orang tua dalam mengajarkan anak? Misalna kita, misalna di posisi Daud dalam pesan-pesan terakhirta, misalna, nandangi kita jumpa ras Dibata, kira-kira manusia si genduari kai nge belas-belasna? Mungkin saja, "Nakku, gegehi erdahin gelah cukup rejekindu. Nakku, jaga anak-anak." Atau kekhawatiran orang tua secara umum si idah kami genduari, baik itu dalam lingkup gereja sendiri, si paling ikhawatirkenna gua anak kari mampu bersaing dalam dunia sekuler. Tapi cuba sinden Daud ndai, begekah kira-kira? Kai isi pesan Daud man Salomo? Apakah kerna cara menangani kerajaan si bage gelangna? Kuakap enda lang. Sinden ndai kepe lang. Apakah gua cara masalah tading-tadingen? Tentu enda pe lang. Lang nge penting cara menangani kerajaan? Penting. Pentingkah mengkelola tading-tadingen? Penting. Tapi apakah itu yang diucapkan Daud? Tidak. Apakah uga njaga kempu? Lang. Tapi adi sibaca ndai bas ayat 3 seh 4, kekelengen Tuhan, isina tuhu-tuhu enda jadi pegangenta ras-ras. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu, la terjeng bahan ngenca, ikutkenlah kerina undang-undangna ras pedahna, bagi si tersurat i bas undang-undang Musa, janah seterusna, seterusna. Ayat 4, adi ikutkenndu katana, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanna man kerina, baik susuren Daud bage pe Salomo. Intina, kekelengen Tuhan, Daud percaya bicara mberat pe pengelolaan secara kerajaan, nguda pe Salomo, tapi menurut pengalaman iman Daud, ai si utama uga kita nderes Dibata. Anda boleh muda, Anda boleh tidak berpengalaman, tapi Anda tidak boleh jauh dari perintah Tuhan. Kurang lebih bage nge enda maksud Daud situhuna. Kekelengen Tuhan, radu ras isaksiken uga keberhasilan Salomo sepanjang hidupna. Alkitab mencatat tidak ada orang yang lebih bijaksana dari Salomo. Sebab pedah bapa tupung si e betul-betul memposisiken ia mengutamakan Tuhan bas geluhna. Ya, kembali temata bas paksa enda, kekelengen Tuhan, pedah sekalak bapa. Pesanna akap kami arah dua hal enda ndai si utama, jagolah kita i bas mereken keteladanen, ula sekedar pedah, tapi pedahkenlah kai si enggo siteladanken bas geluhta. Lit sada ilustrasi nutup khotbah enda, kekelengen Tuhan. Lit sekalak si berhasil secara ekonomi, la terjeng e ngenca, melumbar kel ia, dermawan, berbaik hati, janah tuhu-tuhu menjadi pusat perhatian. Sekali jadi iwawancarai me ia. Kira-kira man bandu si anu, kai nge enda ndube dahin orang tuandu maka bage kal kam bujurna ras hebatna keteladanen si iberekenndu? Apakah bapandu marenda pandita? Lang. Jadi kai marenda dahin bapa? Apakah ia sekalak guru? Lang. Motivatorkah? Lang. Apakah pengusaha sukses? Lang. Uga ningen bapaku sekalak pandita, guru atau si deban si belaskenndu, sedangkan ia sekalak bisu, nina. Bapaku sekalak bisu, ia labo beluh mereken kata-kata indah, pedah-pedah si menarik, tapi cidahkenna, la pe ia ngerana, cidahkenna keteladanen arah perbahanenna, e lebih dari cukup man kami kerina anak-anakna sukses. Ate kami ngatakenca, kekelengen Tuhan, begitu pandai banyak orang merangkai kata untuk pedah-pedah. Mungkin temata enda pe lebih uga pedah sekalak bapa. Pedah enda menurut kami kesimpulanna adalah tanda kutip nge enda pedah. Pedah yang paling utama, khotbah yang hidup itu adalah perilakuta, keteladanenta si perlu sicidahken bas geluhta, kekelengen Tuhan. E maka, kalak bisu mungkin punya kendala besar jadi guru, tapi tidak menjadi seorang bapa. La pe ia beluh nuriken pengarapenna man anak, tapi dari keteladanan itu lebih dari cukup. Jadi, bagem kata Dibata si banci isehken kami, selamat hari jadi Mamre. Selamat menjadi Mamre seutuhna. Selamat menjadi bapa, bapa yang seutuhna. Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, gendek kata Dibata si begi kami bas paksa enda Tuhan, tapi tek kami lebih asa si e kuasa si banci cidahkenNdu bas geluh kami. Kesah Si Badia si pepankenca bas pusuh kami sekalak-sekalak. Terlebih ertanggung jawab kami kerina anggota keluarga guna notoken jemba bapa tengah jabu selaku imam, gelah tuhu-tuhu peran bapa e erdalan ras banci enda jadi usihen tengah-tengah jabu. E maka Tuhan, kata si ngaloken kami enda jadi penjemba man kami guna ndalanken kata Dibata bagi kai ndai si pedahken Daud man Salomo. Maka si penting bas geluh kami mekap uga ndalanken perentah Tuhan, undang-undangNdu, gelah jenari Tuhan tuhu-tuhu atan kami kataken anak-anakNdu. Bagem toto sembah kami man baNdu, reh kami i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Tanda riah ukurta kekelengen Tuhan, sicidahken alu ngakuken kinitekenta. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa bas doni enda ninta lagi sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkudun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken pengatan bujurta man Tuhan. Kata Dibata si mpegegehi kita guna nehken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2, bagenda nina Kata Dibata. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku tinepa si rukur. Iherta ngendesken persembahen si puji Tuhan, rende kita ibaba pemusik ras song leaderta. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami persembahen bandu. Mari siendesken persembahenta enda, ertoto kita, bage pe kari siumputi bas pertoton si epat, ras kita ertoto. Ernolih-nolih Tuhan, kami ngataken bujur ku adepenNdu, i bas perdalanen kebaktin kami, idah kami Tuhan tetap si negu-negu kami. Jenari Tuhan, tanda riah ukur kami, tanda nggejap kami maka geluh kami Kam kap empuna. Enggo ipepulung kami persembahen kami, jenari Tuhan, tek kami Tuhan, tetap kami ajarindu makeken si tading bas geluh kami jadi persembahen si nggeluh, janah banci kami erguna man sekelewet kami. Bage pe ertoto kami bas paksa enda man kerina jemaat Tuhan, khusus runggun Helvetia enda Tuhan. I ja pe ia ringan, tek kami la terligen matandu, la terbatas kuasandu. Adi lit kerina perpulungen kami bas paksa enda si lit i bas kelemahen tubuh, Tuhan si ngangkatken penakit, ertoto kami gelah Tuhan si masu-masu pangan tambar si ipakena Tuhan, gelah enda pe Tuhan lampas medan kerina kekelengen kami. Bage pe ertoto kami i bas masa-masa pandemi enda Tuhan, tuhu mbue tantangen kami, e maka Bapa, tetaplah ajarindu kami gelah disiplin, makeken prokes, bage pe Tuhan, pemerintah si terlibat i bas si enda kerina, siap kami mendukung, terlebih i bas toto Tuhan, gelahna Bapa, pengarapen kami banci ka kami pada akhirna terlepas i bas kuasa-kuasa si la mehuli, terlebih i bas kami menghadapi pandemi Covid enda Tuhan. Bage pe Tuhan, jemaat-jemaat kami si mungkin bas paksa enda lit i bas isolasi mandiri, mungkin lit si irawat bas rumah sakit pe Bapa, enda pe la kami lupa. Radu ras kami ertoto ngendesken man Tuhan mindo perkuah atendu, gelah Kam si masu-masu ia kerina, gelah Kam tetap si ngangkatken penakitna Tuhan, bage pe kerina keluarga rikut ras kami perpulungen. Pakekenndu Tuhan cidahken kekelengen gelah enda pe jadi dalan erlampasna medan kekelengen kami enda kerina. Rikut pe Tuhan ras kerina pendahin jemaat Tuhan si lit, baik pegawai negeri Tuhan, baik perpajak pagi, baik profesi-profesi si deban, si mungkin bas paksa enda pe terkendala erkiteken PPKM ras kondisi Covid enda Bapa. Si enda pe Tuhan ajari kami bersabar, ajari kami tetap bertekun bas doa. I bas si la bagi ukur kami pe Tuhan la kami erdosa. Beluh kami menahan diri, jenari Tuhan ngasup kami tetap mempermuliaken gelar Tuhan i bas kondisi si la bagi ukur kami. Tapi tek kami kuasandu tetap nemani kami, seh maka terlampaui kami kerina si enda Bapa. Bage pe ertoto kami man kerina perangkat-perangkat ibadah, baik si terlibat i bas song leader, pemusik, operator, IT, ras kerina Tuhan si la banci ibelasken kami sada persada, liturgis, kolektan. Tuhan, enda pe Tuhan Kam si ras mulih, Kam si masu-masu kerina pelayanenna, gelah ertambah-tambah malem ate kami i bas keleng atendu bas pelayanan kami. Bage pe Tuhan, pandita kami, BPMR, enda pe tetap itotoken kami, gelah semakin ku depanna Tuhan pelayanan kami, amin gia secara virtual bagenda, semakin lit kebaiken, evaluasi, baik kelengkapen-kelengkapen si harus ipenuhi enda radu ras kami berekenndu hikmat guna ndalanisa. Mbue denga Tuhan si tuhuna ate kami sitotoken kami, tapi tek kami meluhen Kam mere ngasa kami mindo Tuhan. Bagem Tuhan Kam si menyempurnaken kerina toto kami, sabap reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam guna babai isi jabu erkemalangen man Dibata. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Kami pe, terusken perpulungen. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende ka kita sipuji Tuhan ibabai pemusik ras sound leader. Ertoto kita bagi toto si najari Tuhan man ajar-ajarNa, ninta alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idung si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia. Gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata, guna mpegegehi kam, dalanken si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali dingen kupegegehi kam, guna ncikep perpadanen e, bahanlah rikut si ngena ateKu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Kebaktinta nggo dung, iucapken kami selamat wari Minggu man banta kerina, salam sehat, Salom.